Ishi system hi seihā mang maningla mo. Seihāla, changangwui ngateira, singwui ngateira. Mic ya. Mic si ching makrawat. Si lok phuba mandu. Rishina tete mic hi. Na tang phin la gam tui gam pha. Ilik si pen ki din. Yarui changyaolo. Arui ithum hi, athumwui china, kasā kazā yur ngatei, arui hina ngatei, kala kachipāna kannamei khala chi mahāngpai. Kha phasāli, manglāli, khanini hi raichai kannali. Arui hi, mangā shong katāmilo. Sāda ithum church li mangāli mapangngailāk thukla. Lapas li chi puira. Yangmobingwui magic, hiwui gari zatda khalei chi chiva. Mina pamkahai chila khai thangla rāpam shānda ya. Laga arui hi church li va, che, laga ni pa kamatāla ba hi, hi khali sāsāla pamda lei hi. Aja hi thāda, achā hāngkahaina zimiksho hi. Wai thāda ithum hi ngarumsa, fellowship ngarumsa ji. Hi leiyawui choir bing sāla. Nje choir mafuk tui tak tum de ya. Ai, ara chili pray-nao thāda khar, nu song tak tum de ya. Kayanglo, zingkumna, kapan masāmana jila Khristali otram chira. Khararnao sāda athum hi ara chili pamda leibing chi. Nganao mangkho, nganao mangkho, ara chi last prayer chi sānao chi. Kathāla athum hi, aja hi, mapung phālāk kahaina thāda pam. Leiyali, atam akhali leiya hi, mila chākha machungthu. Ara mi hi chungngai chungla, leiyaram hi, laa khangahānli tiya po, hi kathāwui khangahān atamli vo khareli lottery sāla, mi khatiya vaira jihaida. Lottery sābingnala, ara serial number shukbing, shukbing sābing chinala. Basket chi thāda, ham chi thāda, ham chi thāda, serial number sangsailaga thāda, thāda singpamlaga, khangateitei khu kahāngbing, khikhabingli va thāda, mathālāk eina shumsak thāda. Laga, leiya rāra jiko, leiya kharā rāra thāda, pa chi, khutiya vaida masi sangthāda. Khutiya vai jai jidang, osong rewala hamna sāthing khon. Kajiya leiyana, yangla, mapung phālāk kahai mang eina thāda, shirting eina thāda, pammi theilaga, ningyāngna phung. Leiya vang shi pāng phimyao. Ishiwui hi athangwui eina ina saiga yangkhava, topic la paiyaina, ojā Mathānmina matuiki kaji hi. Pai kachangkhat eina matuimi kahaina. Ara, makasāmang phāmei. Chieina, chi sākhavai kaji pa hi, ithum hi shika shi machuksa. Yang, i program hi, aja hi program tiya po program lei chi, i malai, kan sā ti. Aya hi Ukhrul shong kālaga Ukhrulwui, Shirui Lily'wui, ara festival naoda, miyur khangateibingna shi, Tangkhulwui district hi teng, teng phungtheira, Tangkhul hi, akhali va, akhali Tangkhul taida, aram hi kashung phungtheira da phaninglaga, ungki kajina da phaninglaga. Akhama unglaga, phanitli, khaotoda eina leisākhava, chi Vaishna phungra jihaoda, Long ground, Bakshi ground sākhamathā hi, shong shong ithum artist bing eina solaga, yaron ngabing khikhabing chi zangserlaga, aya chi sālaga, chiwui thili, avu market bing, avu market, avu, semkahai chiwui, veranda nao chi, avubingna chikāmida. Chili ninglaga concert sā. Avubingla hanmiyorla chi shopamser chili ari shaibing zangmangna, hankhuithuiser. Aya ni. Chieina ishiwui, ishi, ava avābing chi, avubing chila, atam rashmannao pamnila, hannao chi yorkhuilaga, naongarābingwui, kasā kapainaoli, ngarun pingkhavai da, kachi kharing lamphungda khaikao matili rāmayon pamda khalei chi. Chi rāli khuimi sāhaokhe sā chieina ara, ithumla maringphāthuda, ayawui, ungkazang, concert li ungkazang khikhanao chieina, prayer book tongda chili pa thing thing yaoserhai. Da aja hi, Ina hāng jine chiwui eina. Preinaobing hina, ara hili avāwui market, njila ara avawui market da rāumo. Chieina ara ina phaninglaga, avawui market da rākava, avabingva han yorlaga, khikha sālaga, thāda shimkhurli naoda thei. Avābingli makasāpai, makasākha, masāpaimana phaninglaga, avā hotel. Avā hotel da, chu ava market opposite chong chi. Chong sākhavai project chi, sākahaina aya. Chili rāngazek pamra, chara mamamra avābing hi. La pheisā kapai kha avabing chili kakhuilaga chong. Da chiwui kashok kazang chieina aja yang po bi la rai, chai chi cha lei chi lei yang. Arui hili rāzangkahai hi, mayarnao hili, gaharnao rāzangkahaibing hiva. Apreiwui ngarāli, avawui ngarāli, shimkhur akhawui kashok kazang sāda lei chili phungritlaga kapambing sāno. Hili marākazang mayarnao katonga hi. Atang ojā Khanbing hāngkada, khanap. Yang, nap kapam. Okathuili mi chiko pamlaga, mi khanina ot sālaga, mi shinina napzā kapam. Chikhao chi rāda. Chiwui eina ili hāngde, chāda nang lam makhuirang chi kha ruila makhui. Hāngshonda. Chieina, ara ina kazat chili, achon thang ina zatlaga ili, preinao akhana. Sāda ngalā makhuirang chi, ngalā khuihaolu da hāng chi, ani rālu, nu aming khi, aming khuihao, ya. Ana, aming khuisā, ara aming chi khuihaowa chieina, awo, aming khuizatda leiya, ya. Chieina, ina hāng chi. Ojā, arui athum nana hāngkahai chi kateokha practical sāmei athumli chi, sāda chi sām. Athum chi, athum makhui preinaobing hi. Hui, hili pamlaga athumwui nini thingpai kyo mang zang pamsāla. Chieina, chieina mazang. Chieina, athumwui list, preinaobing list hi khuiman, khuiman, chieina athum scheme miki kaji ka. Ni wa, ai. Chieina. Ili ngalā khuihaolu da hāng, kahāngbing, gaharnao runo, yaronnao runo, ngalānao runo, bing chi list, preinaobing chi list khuiserlaga, ina sālaga, i khuihaora, chieina list iwuili leisāra, nathum Aadhaar card xerox copy la iwuili leisāra lei, athum eina ngalā khuilaga iwui naomang naokhar chi nathumli rākhuira. Chieina ili, i ngasonaobingna, ili nganuikhamei sālala, ithum thola sāla, ngalā khuilaga, ngalā khuihaolu ya, khuihaolu ya. Nathumna matek chingkahai kaphung lamhāng chili pamlaga, rālu, apam hi leikashi hi kapai maningmana. Awonna awon, atheina athei, kayākha ringphāli ning soraina da, hoshik chi khipāna marāngaira. Nathumli yangkha court chotli tāzanghailaga, rālu, rālu. Apam hili yaothui rālu, yaothui rālu. Khipāna kāngai nathum apam chili. Ngalā khui phuthuila, atang ojāna hāngkahai thāla. Ot kasā maleila, phuthuihai ngalā khuihaila, ot masāngaila. Ina achon ngalānao akhali, na zat mang theile kajiva. Khuiyangsi kakhala da zat mang theile kaji, zingkum mang ya shida hāngngaira. Court chotli mayong samla chi. Da ina kahāngpana ma, ot kasāpa hi, mirin kharing kharakpa hi, atam chāda lei, masāhaila. Thāda priority pa hi, da ngalā khui phuthui, ai, arui hi, chiwui advocate ning ko iva, jang, chi yek kapam ngai, chi plead sākapam ning ne ka, khikha chipa chi, sāranpa chi masālaga, shimkhur akha phungki kajiwui, otsin a, chiwui arukui chi fix masāhailaga, weight pa va hangshini kuinda, chi phungki kaji chi, chiwui arukui chi ready sāphungki jida. Chieina chipa chi maphunglaga, ready masāla, kg shākha chi kaphung chieina action stroke kaji chi, shake shi ka. Chieina ara, ili ara chi ngalā khuihaolu, khuihaolu da hāngda leibing chi, arukui prepare masāla, va khuihaila, arukui share tekahailaga, ili rālu, rālu, pan kāngai. Chieina, ngalā khui phuthuibing khikha chila. Arui hili phuthuikahai, preinaobing, preinao zangkap lei. Hili nathumli, aja shimkhur a nathumna run sālaga theida lei, hili khangabeng khari te nathumna phungning sārkahai. Da hiwui alungli. Nana mang han yorpam khaikao mati chi yorpam pamlaga chieina shangai anama pheisā kapung te han khalong te, sām khalong te, makhangarin. China mo, aja ojāna hāngda lei. Chieina ina va, i okathuili akha shikra hi, ina, kashā ngalānao akhali, lan khalei ngalānao akhali, i vālaga, chili vākhuihaora kaji ning zang. Yangpamna. La yanglaga kachot chang chi kali leikhala. Khangkhuimihaoka. Kachang le. Okathuili akhashi kharā hili, kashiren pa masāla, phungkhui pa sākahai atam zangpamda khaleina. Kathākha, Tangkhulnaobingna pamda khi ji pamra chang. Yanglu, ina phungkhui pamra yang. Aja hi ojābingla kachungkha zangda lei hili. Shanao ojāla, mayarnao ojāla kachungkha zangda lei. Aya zangda ithum chili, TBCA wui, women wui meeting akha sāhaira. Chili theme chi mahāng, theme chi, hili khavābing chi pāngkhangaina chili, chi apo, TBCA wui chili pānghai. Nashi area wui nashi phangā tharuk chimang vāla. Chili thangkhamei preivana sākai, mangkhamu preivana sātai, sākhai kajiva theme sālaga matuihaida. Chieina chili phangni sālaga athumwui ningliva mangkhamu preiva hi Varivarana teida semhaiphung, thangkhamei preiva hi teida semhaiphung da khuida. Then thangkhamei preiva jiakha athum kaikhabing chi, yaruina athumna theida khalei, athum lairik kathembing, lairik kathembing, sari kathālāk eina sālaga nala eina akhavāwui mong eina pamda khaleibingna thangkhamei preiva jiakha athumwui ningli athumli khāngda. Ojāpana thangkhamei preiva jiakha, mi katongana ali yangrālaga ali thangkhamei preivali category li zangda lei da yangda khalei thākhamei eina, thāda ngamphung eina thāda pamda khalei mi kachungkha zang. Chieina athum hi chili pung pālāk eina pamsāda, chieina ina khāng. Mangkhamu preiva, thangkhamei preiva da, ngateihāng eina, ngateiteida maleiluimana. Chikathāng. Ithumwuili thangkhamei preiva, chieina lairik kathembing mangli thangkhamei preivana da khuida. Chi, aya chi, chiwui matang chili, rākha ithum hi, mayet ngaroklaga tharsanghaira, kha ajava Yangpokpi area wui hi Tiyapowui preinaobingla, chipa chi khathei, theikhuisi phāra da ina pāngkhang yanglu jiya, ashi shinimang, shinimangna pāngkhang kada, kathāla athum chi, tuikham tui mapaimana. Ashi shini chi. Shini tangda athum sāsāhaora. Sāsā chi ko. Ai, baba, khamathā tui hi, khamathā tui hi, namla mazat kajidala. Zakkashi tuiva, man, masingzatla, phung, namo. Chieina, chi, teokha, kathākmeida zatkhavai sāmana. First, arui ithum hi zat, atamwui eina, khamuinao shokshai da, maningda khalei da hi. Atam, zat mazatranglakha athum hi, thāda teokha ningngai hi, thāda kha malung vātkida sāda sāsāra. Fasting kakhui program li ram chiwui eina, gaharnao akha malung temper awui chithāda, malung khavāt, awui malung khavāt chi. Kapi thuilagala, thuilaga ara atang kyang chili, kapi thuilaga, thotthak thuilaga, awui malung sākashi, yang. Thuilaga khipākha mathuirangsā chi. Kharam vai khipākha mathui. Apreiva lam thuira, anaongarā lam thuira, khongnainao lam thuira, lam thuida har thuisā, harmang thuisā. Harlila, harliya! Harlila kharam. Awui kharar ngai malung khavāt, yang temper hithāda, Vareshi hithāda, awui control sākharar hi temper hithāda. Chieina, fasting vā chieina, matamrao. Aja hiya, awui malung, vātkazār hi control sākhavai, apora da fasting li vālaga vā. Ngathor pung 7li zatkahai chi, khararli apamlaga, pung 3li hāngnungki chi. Pung 2 kahaina zat kathai tengtei, awui temper chi tengtei khangai tengtei da. Mi zatkahai kha malung vāthaoda. Ishāvāwui theida. Mi chothao, zathaihao, jiakha malung vāt jila. Chieina ina ishāvāli ot masālu ji hi. Ot masāthālu, masāthālu. Yang lui mazang, lui mazang. Jiakha va. Ya, thāda chithāda mazanglu jiakha, Nathumvana sāmisālaga sākhavai mazanglu majila, ot akhum eina sākahailaga mazanglu mazanglu ji khi khakha leida. Zakang. Chieina nekmihaora. Iwui talent paina, ina kariao. Ha? Luila ina vā, ayang chi, ayangwui ot chila ina sā, khamatuila ina sā, jiakhava, ayang khaleipa chi phātāpaila. Chieina ina khamor eina shong eina matui zathaora. Shong eina ili mikahai chiwui talent chiwui eina ungkazang chieina ayang khaleipali nekhaora. Thāda ayang khaleipala ot samphangra. Thāda mi hi chithāda ngarokser jida chieina. Hi otpa hi kathi kharing sālaga, chothaira, thaira jiakhava, ara shimkhur chiva. Pura. Zat, khen khala. Da, munghāngpai. Chimangla munghāngpai. Khen do, aja. Sāsai kakharumra. Ngahānkai. Thāda mi hi zat thaiakhava, thāda. Malung vātthothaira, malung vātthothaowa jida. Chieina fasting li kaharapa chi, zat thai pung khani makhai, tāhai zāla khikhala, mazāla pung khani makhai, thāda temper sākashi tungli, zat kathai zang, kachot zang, kei zang. Oh, ojāna seihā sāmihaona, haophok kahai chi, khi kaji, arui kaji, thai thai ji. Mi thaiakha chang, khikhala masāngaida, chothaira khikhala masāngaida. Fasting leidila, ngalai kahai ji. Ojāna seihā kasāmihaona, kachi kathai thai ji. Chieina khang, ara kachang changda. Khangtei kali chieina. Ara masā, i masāmara jihaoda, kaji yangda laga. Khararnao chithāda, ojāna kasāmihaona tu chieina shoklaga, ojāpa chieina shoklaga. Mi kathai, fasting wui kathai, kathaiwui kachot chi tung chili, mipa china, ojāpa china seihā thuikasā hi, Abraham eina Adam da, Eve, arui, hi, ya, pardon, Jacob. Chi khararchan thot, khararchan chi hāngpam hi. Laga ashi, laga seihā kasā hi. Arui chang seihā kasā hi, thāda, Varivarali nailāk kahai mong eina. Ithum atam mali seihā kasā hi. Sāpā, khayāshilāk eina kasā kha, thāda ithum hi. Chuimeida ithum khayāshi khalei da. Ara hi, kasā khavāli thang chi da, chang mangrumpam, pirumpam, pi kasā maina, hotel li khovā, song jung mahaina. Seihā kasā ma, seihā, seihā, seihā. Thāda, hi katukli phālāk. Thāda rāpam hi. Arui, rālaga, chuihaina. Thāda kaphungkhuimilaga chuimihaolu. Thāda, komlāk eina, khararchan sā, masonao khararchan sāpam ma ja. Hamhaila, hamhai. Chieina, chili chithālaga. Thāda, masonao khararchan thāda sālaga. Chiwuinao thot, laga chiwui. Khararchan hāngpam hi. Jacob seihā, Jacob wui naongarā mang maningla. Awui arihā mangarā kashokbingwui amei kachāla sāsālaga. Kasāng kasāng, zat kathaipa kaharapa hithāda sāpam first li ning kazangla thāda sā chi. Seihā chi sānglālaga khuithui thāda thāda thāda. Laga kuki jihaida. Ara tui chi seihā chi ngapam kava. Chieina ara ithumla khangachangwui hili. Thāda zangda kuki jina chi thāda thāda. Kha nana! Ya, chu ya. Ya, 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 ya. Awui malung khavāt chi. Malung khavātlāk kahai. Chieina ara hi khavātlaga. Fasting sāhaoda, thāda pamnila. Ichichā ram thing chaida pamda. Seihā sāda khaleipa, lem chi teokha. Chili kukthila pamda khalei chi. Ala seihā sā kukthi. Kha kaseiva, kaseiva, ala awang lem chi apam hai. Seihā sāda khaleipa. Laga ala seihā sāda khaleipa china, ala sāman sāman laga, tui hi acha tu ki ki chi, akha amen masangki akha leidala. Chi chi ungtara da khaleina. Chi chi ungtara da khaleina chi nem pam amen sāhaolu. Thāda mai, ala mai sāhaina rāhāngpam, rāhāngpa va da. Shākhavai, kakhavai china la, khararnao sāda, khararnao mathāda, mathā, haophok jihaowa. Thāda chithāda fasting hi rot rā, ang sākhui. Thāda ina kahāngpana, ithumwui kaphā kasāli, zakshi shokhai langva. Chieina ithum alunglila, aja hi meeting sāpamlagala. Chikathā ithumwui ningli thāda chang, seihā, aja chieina kahāngna, seihāla chungna masāpamlu. Kaja, ara hili chāshok mongki, Kakupa china kupailaga, ana ojāna kakupwui chiwuila kupsang thālaga, chāwuila sokmi chila khuiror piang da, thāda maronpai da. Chāwui tok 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 thāra. Service wui pa hi, hiva hi pa hi, last ung tang pa hi, te kumra, kai sir, te ni thang ne. Nathum hi ya, seihā kasā hina, kazā te nao, kai kazā da le, ra ni popam shonlo. Nathumna care makhuilaga, nathumna care makhuilaga khamchāne. Kala care khuikha nathumna nawui pāngli, rai kashapwui capacity leida lei, kainao hiya. Chieina kahak hak hi, nana maraikharar, nana masārar bungki kili, ya cancer zaoda, ya hi, khikhala doctor nala mahāngrar chungra hili or pamhaira, khipā, khipā ma, ya sākha, kajiwui, kapo khaing zāra, na tamam thingda seihā kathi kathing sāma. Chieina, kahak hakli polo, ya, kateo teola, chieina, arui chili, seihā kasā, pray without ceasing jiakhava thāda, kashi kapamda thang sālui, tamingmilui, kashi kapa, oi, thā sālui, sālui. Chithālu ji maningla. Ningpa chi sākha ithum hi phaptāi, phaptā chon chāla, fasting pa, fasting pa ra. Ningai pa hi, hi thuilong ta hi. Achālakha pas, Jishu long atam chila tikta miyur chākha lei mi taola. Chieina chila hāngungdala, khuithao te khri kaila fasting sālu ji khikha mahāngpamla. Acha chili chakmai khamashi, kachot chang mashi. Arui hili sākha. Laa sāla. Aya, singfun pitawui. Kathili apamra. Kathili apamlaga, sifurin maina thāda, Jordan khong kanda ithum samphanglira. Kachiwui sāpamlaga, ningva chāda mi, ami hi pikahaina pamlaga, la phone rākhava. Ni. Himane Jordan khong, Jordan khong, Jordan khong, phone pa, ting, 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 phone khuishoklaga. Da, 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 makhani ki ta sālila. Ene cho. Ara Israel li, Israel wuili, mithihaiakha, mithihaiakha, athumva, mithihaiakha chapmikhavai hi professional bingva haokhuilaga athum rāchapsā. Ena athumbing chi, kachap themna chi, kha athumwuili shimkhur kachot changmeila, ava shimkhur katei, da shimkhur katei, kathili rāchapmida pheisā eina. Ena, kachap chi ngamāngasakpam. Sa uka khanang chi ngamāngasakpam. Kachot shimkhur chili khangarum thāda ya. Ta chithāwui Vareshi monglāk tāla sālā ithum. Ena chokaina ithum hi. Ava kawang tāla phaptāi tāla. Kada ala, ala, kada mara. Mashungnei, mashungnei. So, mirana rao shinao. Pastor bingla, Varewui kaphaning hila gari ji, makathei chang zang. Whether the meeting sālaga kazing so, so da. Seihā kasāli, Varena, zingrot hi, masāmihaoranu. Dana seihā sā. Chiwui kashi lei, durr da rotan. Ya. Awui phākhavai lei, roluihaina. Mathei kashap lei da, da. Mahāngsang phāphāpai. Join da, aja hi ma, ithum hili tampalila ma, lui kayākha masangthulu kazing kangtam ningla. Kazing kangtam lui masang hili. Kaikha, kachungkha chāna hāngda lei da. Thāda, kazing kakang hina, ya, aja kum ma khi sāra khala, khi sāra khala. Hotel li zangvākha, shimlakli zangvākha, kazing kakangwui vang eina. Thāda, khi sāra khala, khi sāra khala, da khamatui mang da. Chieina pastor na mahāng. Kazing kangla nana phākhuine, kazing rola nana phākhuine, nana ningkhan. Kha ithum kazing masāra tu jila, arui hi. Kazing kangkha va, thāda ithumna sākakhui thāda chang, chieina, ithumwui Bible li kang, Nawui samnao, apānao, kachennao, katā kazang sāthei, laga nawui lui priya kangkang pam hi ban them lu lei. Laga preinaobing chi, thāda preinaobing chi, thāda tengtera chi, akhar ngai kala. Ishi ojā wam tang ko ta chi. Aja hi, ringphālāk kahai atamna, iwui vang, ringkaphā atamna, kaji, i hi, ojā long athang hāngngaina, athumna kazat atam tharan, pastor kasāda kazat atam tharan, tara kharum manglu, champra shailu, heithum shailu, ya hing chili mothei zālu, ya khai misarailaga, wadada, sārai. Program la athumli ojābingli va, ojā pung hena haophoklaga hena tangda hina khuilu, hi khuilu. Ithumli chimang vānde ojā. Thāda program sātālaga, phāzāra li zat maminang sā. Laga program va kupsangki jikhai. Chiyākha pa chi chihokhareo ning rākhaoki ji. Ene, rālaga. Aming pa chi, ojā. Zat maminang minute sānang khuikhun sā. Ya, mi shida, ya. Then angchai ithum thāda phākasang pa shimān ithum pokhai sāng. Khila ke jin le, then angthorla iwui timing hi pung kaji to, khi pung kayākha jini? Ha, pung akha, pung akha. Nathum pung akha, pung akhali timing li set sāmingaina. Kha, tiyāboi le, mikumo shun kazat, mikumo kashun pali, mikumo shun kasang pali, ning masāla lungkui lan kazat, lungkui shun kazat, ning zang zat laga, lungkui akha shunra, lungkui khani shunra, jiwai ning ithum timing kaimi sārai kha. Limiting sāra, rāli katon, lungkui shunlaga jita lan jiao. Laga kazing pana atam chi shekhun khanai dai, dai, dai. Ithumwui timing hi kaimi sā, ai, maringphā pamningla. Kha, nashina hi, nashina sākhangasang ningne. Hi abing hi. Athumbing hi. Sāngaida khalei minde. Thāyangwa kha. Mai athumli meeting kaho hapli, thāda hili, hili, hili da hora. Kha athumwui timing, athumli kaho hi. Ojā ngayā tinglila, pung barolila. Ojā, ishi shini kharāmilu, ishiwui agahara chi chipi tongngaire. Chipi tongda ning shimānlaga tui, ngai mati pamda seihā kharā sāmilu, ngayā tingla rāhor. Laga chieina chiwui, chingthan lamli pikhangai, pikhangaili, kanta shaolungka, ok chiwui eina kanthuire, thuire, seihā kharā sāmilu chi ara, chi phungvā, wai, ishi chao lamli chu. Timing makachāli kharā, kathi kasār, kachot kachāng tekhamatei khikha, kakhanang sikafuwuili, kahola matik chāda. Athumwui profession hi, athumwui otpam. Kha! Mong pai, mong tam pai. Ithumwui pāva. Angtapli tipir sāla. Aja rāshungda ina iwui ot zatda khaleili. Thangkhanida kathili khomang mamli. Sakazā, phanit, yang, naowui birthday, preigaharwui anniversary wui ringkaphā, thāda khamathān, lungkhalao, khamang kazā, yang, chākhan khamang. Ai, khawa, ishi Vareshibing, khamang kazā, jiakha khamang kazā, tara yāklam pa jidala. Direct jump vai, vai. Athei lu thān lam pa lui de. Ina thāda, theikan thei aru khamang thā. Ha? Athum theikan thei hi de de. Aru choti chita de. La hi. Ina concert li rāzatngaire, concert li zatlaga, gospel concert li rākhavai, gospel concert li Jishuna thimihaowa jile, yungna laa sāli, first kiss, wow! Kiss nao chi mungzangpai. Da chithāi, chieina ithumwui otpam hila, ya. Thāda ringkaphā mangli zat. Chieina ina, apong haina chiwui vang ringphā. Ojā longla athumbingna zatda khaleibingna, okathui, ayur pailaga program chi, ngatei sikafu kachot kachāngwuila, khamathānwuila, sakzā khamila. To nani mapangluipaimana, panghaida, nani kumluilo da seihā sāmila. Sign sāsāra mo khaila athumla. Da chithāwui chilila. Kum mailaga, kum milaga pānghaida da vāhāng chilila athum zangra. Preiga khangamawui chilila athum da, ya, chithāpaimara kajila zangra. Mi akhana da machānda na expert sāhaira kajila athum vāhānglaga yangsha sākhui, athumwuili khalei sir. Ithumwuili akha lam lei. Vālaga da preiga ning musā yangkum haolu sai, ning tai lei tai. Thalana sir na wo. Thāda sālaga. Thalana chithāla dei, ina di, khararchan athumla thinai da kum kai cha. Ithumwui pa connection pa chi teokha mathei. Da ithumwui ringphā hi, ina khavā tongkha ringphā mang leiva, chieina ina iwui otpam hi ringphā. Chieina i ningkhangachā hi tarākha malei. Doctor bing chi pom lei. Church eina phone shun chon vailaga na line zattuida aram operation kasā ashee mai ningkhangachā nao kapharāwui, ha ha. Kachon chang chong athum theila athum, kha ithum otpam hi ringphāna. Ina hāngngai pa na ba. Varivarana mikahai talent hi, hipa hina shiya, hipa hina ringphāya, kha okathui mikahai ichāwui leida khalei. Chiwui dala, athang chi ojāna hāngda khalei chi. Ichāna mikahai, ichāli mikahai otpam chiwui ot root chieina chili okthuilaga chieina na zālu. Kha ishi Tangkhulli ojā ina hāngki jilei. Ichichāwui talent chi phunglu jilaga hi awui talent na, hi awui hina kharingna kaji theilaga athangwuili, nava school ojā sālaga tolop chieina zāda lei, kha nana hi kazāt aphei katei hi, aphei kashok hi sātheihaoda, nana chi sākhami chieina chipa chiliva, i aphei sāmakhuimara kajipa chi, okay. Kha ava athangwui pa chiva profession, awui profession, awui chieina ringda leida, awui talent chida, laga talent chili, ishi Tangkhulnaobingna phamdalākla. Ichāwui talent singlaga chieina ringserda lei, chili vālaga sāmihai chieina ningshinaira ko. Ai chida, ningshinaira ko chieina maringpaimate. Chieina ningshinaira ko chi shonhaiakha talent chi aman paihaowa. Chieina pheisā kachungkha teo maningmana, ot chi kahak kharei question maningmana kha, hila aman ngavai, talent hila aman ngavai kaji chila theilaga, mi akhana sāda khalei chili, tui mang eina chili mahāngpai chungkha, chieina ringda khalei mi chungkha. Chieina chila phaptāki, chi maningla, thāda chiwui dala Bible li, khamor, sei manaida khalei sei kajili khamor makharāpaila ala kha shailo jili tingna ho. Kaji ot kasāpa chila, seina ana, atam chili mamang polam ning. Seina ma chi nailaga chi, naita, naita, naitalaga chi khuida. Da chili ava sāsālaga, ali khamor kharā tit miao chi da ava kathai nai pamla. Nai kupsai da mina kharok miao. La ava ta thai pamla. Chieina sei chila shairanu, khamor makharāpailu, ala nairanu, ot sāranu. Nala ot sālu, ila ot sālu, nawui ot sāda lei mikahai talent chieina ot sālaga nala zāranu. Then gospel preach sāpa chila gospel chi manlaga chieina ala chieina zāranu, chieina Vareshi mi, Vareshiwui, da ava khi preaching rālaga khi sālaga thāda chili thāda Vareshi sāmida chili khi majipai. Preaching sāda leipa chila ala chieina zāranu, chieina ala chu aman milu. Pheisā tekpa chi, sātekmipa chi. Sātekmila pharom mipa chila ala milu. Ichāwui talent chi theilaga aman khalei, value leikhangasak, chang, chi maningakha aman ningshi, ningshi, kawa, matongpai. Chieina athang chi ningshi, ningshi, chieina va napsāserlaga, athang mi chikoli mi khanina pheilaga, tong chi napsā rāshokkai. Ojā chila mang phaptāla. Preinaobingli pheisā khami, offering khamili, thāda ningshilāk. Ithum kha thāda mayarnaobingli va pheisā mazangthura, offering shaira sāda pheisā mazangthura, thāda yangakha pheisā mazangsāda offering shaira leiakha va, chili va thukkharek. Athang va thāda ning zanglala thāda sāpamsā, offering bag rāsā chi, aming milo. Offering bag kanthui pai chi majang. Offering bag rāla pheisā mazangthura kha aming milaga thukna. Ada yang, preinaobing chi mathāte. Chieina preinaopa china, au, kha thangmeilāk sāda prei. Awui lingshaira chieina a hi pheisā mazangsāmani jidao. Lupā 500 mang zangsākha. Kha ithum khangachei eina offering zangra jiakha, Wala chi shoklaga thāda, note chi thāda pangvā, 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 kateo chi kali zatlek le thāda pangvā ni. Laga thāda pangvā lungka, lastly, thāda note chi khang sarai ka chanti thāla phānao. Chieina ara preiva hinala, awuili lupā 500 mang zangsā jida. Ara awui ning hi church kam thāthu jin. 500 singlaga offering shāra da, ara di ra da ni. Mihaosa jiakha awui marup hila hen mi ra. Ya. VVD marup chila hen mi ki. Chieina akhawuili sanglaga, lupā 500 sanglaga, teina ara atang eina hi sangmihaikha ili mahanluilumra. Thākha i marup chi asam kachaina mira. Awui ningli hi ko, hi ngayarkhai, lupā 500 ngayarkhai pamli, khipāna khipākhala ya lam thei. Lecture sāla khi topic la lam thei. Ene, thangmeilāk eina anala lupā 500 chi kayā khuikai ro. Ene, kato sisi, ana, chiwui church clerk pamda leishong chi, pat, ana, ta ot khalei thāda kala, lairik acher nao kapkhuilaga, lairik acher thāda kapkhuilaga chili, lupā 500 hi sangailaga, ana miki kaji hi, lupā 200 hi sangailaga, lairik chi kato sisi eina offering pay haosang chi. Hi, awui akhawui 500 misang mahanluiki jaomo. Kala inaopa hi lupā 200 da sangailaga rama, lairik chi ina na i da shokmipaimo. Chieina ana lupā akhum makazang chiwui eina lairik lupā 200 da da offering pay thungme. Ara shongpa church clerk ashu pheisā kashanpa hina, hipa hi temper kha sāshi. Offering bag chi mahaida la lairik sāsā chi. Lupā 200. Kachi sāhaoke. Vareshimli Varivarali kachipat ot masāpaimana. Lairik eina. Vareli machikatpai. Da shokra kai. Kapreiva mi khangai chi. Ya, awui mi khangai chi, akhum zangda awui pukhangpa chi kathā lairik nao chi, amount nao chi pisanglaga khami. Kayākha leishi ot lei. Aja chikathā preinao kachungkha zangda de issue. Da ningshilāk eina nathumli, aja ithum khikha, ina hāngchinge, church li vālaga, khavā kachida ojābingna thāda vālaga, pulpit chi kakhayaoda, khamazana morei kaphunga i kathāli da. Morei phunglala phung, timing kapti rao mayarnao ili. Ito mahaophokra. Laga church eina ayar shokhaoda, hey, morei phunga je, khi challenge la na chi, chi ha. Ni. Church li va chi tamla. Ara hili chi khamazana morei kaphunga rao kaji hi yangsāra. Ayar shokhaoda rao akha masāpai. Akhava kama. Tharkhamatheng, tharkhamatheng ma. Chieina, ithum hi, ara ina, chieina vā chi ya, chieina, vāmatuikha, khamazana rao da mahaophoklākna ra. Ina Senapatili, Ojā Raingam church station chili ina hāng. Ngazan hap kaji rao i kathāli. Them hap kaji. Morei phung hap. Phung chao kai da mukni. Kaphung hap teo phung kaji. Da ba hap hok. Rayari ding kachi khin pamra. Kha khamashung ba jin khamashung dala. Phung kaphung phung da lei da ka. Morei phung khamataiya jailaga kyang shokli nali kaphunga, morei kaphunga mahāngpailaga malung phatna. Chieina kachangkhat man hānglāksa kahaina. Thāda kathemla themlāk haila makathemlamni. Morei phung hap, them hap. China chāmei, ba. Chieina i haophok kachida meeting vākha, thāda, chieina zatna kahaina. Chieina ishiwui, achon da, ishiwui, TBCA wui khikawui, pastor bing, chieina sāhaosa ishi, da ishi tui da khuiya. Kha khangkhui pastor na, ai, phung hap chi tamra da. Kha khamatheng ka de. Ishi program hi, pung kayākha eina vāki to? Chini. Okathuili atam te, matheilam tuipam hi. Chili mang muk bai lam lei. Kajiwui ya, nashi excuse sāphungra. Kaja, haophokla pung kayākha da haophokla da matheiki, matheila da rātānghai. Kukuplā rui hi thāda thāda kupdikla da phamta. Chieina aja ya, manā lomeina thuikahaina. Khanglaga ithum hi khangpai ni khanglaga thāda ithum hi kachangsampai sāsa. Arui ithumwuili, thāda ithum tui akachang khyang, kha tui akachang nālaga, tui akachang hāngpam chili mi akachang mina pingai thikahai. Chili makhot khavai instrument lei ithum. Chieina ina chon kahāng. TBC meeting chili, ojā pa china chak khamathā tui hāngpamlaga la, hi, aja ya, hiwui tambur hi, thāda, thālāk eina, chuilai sāo kachingla, khani mao da, thāda, sālam, masā. Achon TBC wui ya, thāda, hili tak hi, pani kong hili amai tak hi. Shingnem nao mo. Hili tak hi, kui ka. Pani kong chiwui kasā chi. Ya, chowkili pamzanglaga, kha, chok khangmei chi. Khokharumla sāsāda ningkā kaji hiya. Kangnai meo mo sāna kaji. Ina hāngdine. Aja hi manglāwui khemo ka. Cancer therapy ya. Manglāwui cancer zākahaibing aja ka. Hithāda treatment sā. Mei kakap. Kahāng. No, tambur chungwui kasā, hi chungwui zāsangkahaiwui. Sāshaisangkahaiwui hi, hiwui khalui zākapamwui, tengtelaga chupi khangai ka, hiwui kakap zang, laga chili tui pa chi, tui khamathā tui hithā hi pingailākte, chi zangme. Yangda hi, preinaobing tong chi, preinao tong chi, kaikhana, oi, thāda zang tui khaila zang, kaikhana, ngom khala, kaikhana, yangda hi, Titanic jahaz kaikhai thā. Isa chi, kaikha, ya, yangda laga, Meitei preinaowui khayor pam chila thālākte, kaikha yangda ka, tatla thinaina. Chieina thāda, yangda laga da, chieina ithumwui hi, khi, khamathā tui kayākha hāngla mibingna pipamai khi kannao ro. Chieina ithum hi, mathot khavai. Ithum hi thāda, arui tui akachang chi rāra chieina mathot khavai, mathingkhui khavai, khi kachang sā. Chieina ithum hi shim sāi kha kannala khi, manglā rin hi thāda, thāda sālākte khi, pani kong khi. Ichong ma manglāna kayākha thung sāla pani kong sāi ka pingai wa chi thāda. Ka pani kongli chi pira zangpai khi. Chi pi ayur ta thāda zang chi no. Chieina, ina kahāngne. Hanshai kaphā shai kaji Vareshiwui kharing kharakli darkar sālāke. Harsā shai ka khokharumla sāngailaga. Ning. Sā hāngkharing kahai, harsā hāngkharing kahai kava, avāva chila, naongarālila. Rajim hāngla, seihā sārumsa shim ko. Chimla. Ha, harsānao thā shai, hoksā shai kava, shimkhur seihā sārumsa, themrei ngamong long long. Hāngkor pai ma hāngngaila, ichā khai kuru pha tao. Yo, hāng ha. Khainao shaikhuilaga shok hiya. Sānao shaikhuilaga shok hiya, thāda. Ara chi ke, phāzākhuilaga shok hiya, yangli mina manghānphokralaga, kaiphok hai. Laga zaila jiakha ma, kha shaika. Ha? Phākazā pai manghānkālang jing. Thāda, chān hānkhamathā hi chang. Chiya. Hanshai chida kongli hanmang mana shailaga shoyangla. Shokra da chi, phāzākahaila, tangai. Khi man holo kholo phāzāni. Timing machang lei chu, ya, thāda ningai shibom. Then ningai shibom haora, then tui han hi mung tamra, chān han hi maleishichungra. Then tui han chān han hi ayat mung da maleishirong tu kachili, tui rei sākhuilaga chili, mulaga khon zāshoklaga, mi hi, rot rak da ba bai. Hanshai ba ko. Miwui chān han kashim, shimkhurwui maleishi khamano, ya, seihā sākharum. Hithāda hithāda jiakha, ya, kashap eina da avabing langphailaga seihā sākhavai hi, ithum hi, Satan thumra. Kashap eina hanshai phākhavai sālu ithum Vareshibing hi, hanshai kaphā hi Vareshiwui pamlāk kahai pheikar akha. Hi hānglāksa jiakha va, Hungpungwui tui eina hāngsa jiakha, aramwui hāngsa jiakha, thareo phaning tui khuira akai lottery sāthā. Pamda khaleiwui ara hi, ara chili kateokha pamra, ara chili kateokha pamra, ara chili kateokha kateokha chayang eina da pamlaga. Khuira kai lottery sāthā mong eina pamda hi. Kha hi khokkha makasā maningmana, hi Tangkhulwui khangachāna. Akai akaina khokkha kasā kaji Tangkhulwui. Chieina chili ning teokhavai maleimana. Ningyānglāk ya akai akaina khokkha kasā kaji. Aja hili kālaga iva kasuilāk eina ara chiwui chi tālaga hili stage shākha manda tekmateida semai sāra da maphaning. Kaja Tangkhulwui ithumwui lengchengnao kālaga thāda sai sā, thāda semai sai sā, aja hi apāng aphei tongkha, ping tokla chotālaga tongkha sālaga, mathālāk eina sai. Chieina sākahai nathum yaronlabing nathumli kachungkha masotmida lei. Kala hi kayāngkha jaoda, iwui ningli akha tingda phaning. Ina, iwui shakazāli. Iwui shakazāli ishipāva gown hi black eina khopra da pamda khalei. Iva white suit sāra, ishipāvana black gown sangra da khalei. Chieina hi kayāngkha iwui ning, iya hi ashina reiluira. Chieina thakak sāda ina pastor, reverend bing khikha administrator bingli ina hānghai, i sāda black eina masakzāpai kida. Chieina, hoi, black chi mamayā. Chiya makatharwui, makaphāwui, wukkhanangwui khutamna. Tangche. Chieina hiya mikumona sākhuina jina. Chieina arui hi leida khalei ipānava, ipāna ipreivali, ya, ipreivali chumra. Chang, ina sakzāki kajipāwui gown chi black sāra kajipāva, ina white ana black chi. Arui issue stage la black and white, chang. Moreiwui eina tangkhamangwui eina kahor thanshokmihaira kaji hi. Ishi preikhanina shākhi sākhavai kaji hi. Chi sāra da i tui kupkhui kahaina. Chieina nathumna iwui shakazāli kharāli ishipāvana black gown sangda khangak masāmi. Ashi mi thihaola majimi. Ayur ayang tengtengda sāchihaira hili. Arui hili laa kasābing khikhabing china. Arui nathumna theiki kajipāna okathui khangachei hi thakta lei. Thot hi thāhaira. Ara thot hi leikashi khuithui mamānhaoda laala kakhararwui style zangngai zangkahaina ara. Chieina ina chonthang ipreiva, ipreiva chi. Iwui ngasotnao kha ngalākhui kahaina. Chieina ina phone sāvālaga awui ngasot, iwui ngasotpā ngalākhuipā chili, direct maningla awui ngasotpāli ina phone sālaga, da awui ngalākhui kahai apreiva chi kathāli khala ot shokta la, da ina phone sāvā china. Chi iwui ngasotpā china khi hāngmara. Acham maphāda lei, kha tui kapet, tui khamatuiva, nawui ngasotpā chi Emmanuel li ngakumei jimlo. Chang, tui apreiva chiwui, tui, matui kapet kapam chi. Ara hi thot hi thāda, hithāda zatnā kahaina hi. Chang. Chieina hi manganāngaimana kala masāpaimana. Hi langnā theiphungki kaji. Thot tui khuikharai le. Ya, achālakhava nathum khararnaobingliva, khararnaobing dance kasāli twist nao sāda dance kasāli thāda sāda chang. Nathum ara chi matheiluimara. Arava mariwui generation rākahaina ara. Chieina ara dance kasāla mari marāwui ara eina. Chang? Thāda. Mariwui ara generation da ara. Kasā khavai mari marāwui khui man manlaga ara thuikahaina. Atam hi ngacheida khaleida. Chieina khangachei hili ithum mamazangmara jiakha nathumli nothā manhaokhui jina. Chieina ithumla mangachei, ithumla mararlāk sāla ngahong kachuk zatda khaleida ya. Manothāngaila, nothā chili mazangngaila. Aja issue hi session pa hi, hina first session sāra da hānglei, ngayāshongla leifu kaji leihaoda. Ara, tangkhamang kahorli mashok khaleng khup chi ara masānaoki. Kala arui hiva zingham mashok leihaoki da, chipeewui timing matarang jina arui hi. Chipeewui timing hi pung 7 li haophokra. Tangmang ngaora, chipeewui, ashiwui ara hi. Tangmangra, masi hur hur palaga makuira. Chi chipeewui climate. Ara chithāda tangkhamang chili sākhangai sāhaora, khamakui chili phenlaga phasāngaila phasānghaoki jina ara chi. Chieina khamakui apam hili, khamakui apam hiliva mentally yang thāda mature masākha, thāda physically or spiritually nawui kuingatok hi, wuklung hi mature masākha khamakui apamli pamshite. Temptation hi mar jin. Chieina iya kapam, iya pi kasang mang mang. Thāda ithum hi ajiva pamkhavai hi, khararchan sākhavai hila kachungkha lei jina kha aja hila Jubilee sāhao. Chieina Jubilee sā chieina ina thāda Thaisowui maramlila kateokha hāngngaiya, kaja Thaisowui Diamond Jubilee sāhaoda. Diamond Jubilee chieina ina hi diamond hili yangkha chieina diamond hi blue sāsāluihao. Laga yaruili khami pali mathingrik rikhai diamond miserlui. Kathāla ina theiya kaja Thaisona kharin hi diamond kaji aman kasak hoi kaji eina rākhala jiakha mathingrik kahai aman kasak chi khamateka kazingramwui machu, wungnaowui machu eina kharāna kaji hi. Chiwui khutamlāka da ina shitsanga. Kala, Thaiso kaji hili khangateitei haisāhailaga, hili zangda khalei kaji program li zangda khalei pa hi. Thawai chao da zangda hi. Paknai na shi. Ina khangso Hungpungnaobing wuklung kateo akha lamtheng. Oh, hithāhaosila jiakha, naishanao. Hithāhaosila jiakha, khup jaolu. Thāda katai kakharui, jat hi khikha malei jina. Thāda arui kupsang sāraora. Yang. Akhama kajiwui hi maphaningluilu. Thāda leida leilakha thanghaora kajiwui. Ningkahak jang. Yo, Hungpungli da kava aja pi, hili aja ngasāmkahai tai jiakha, Monday thāda ngasāmlu jin da se. Da hi theilaga thāda ningyāngna, amingli shinai na shu hi. Aja hi, chieina kahāngna. Arui nashu president, arui president hi, awui aming hi, aming mashimla, Ringreikui, ya. Akui sālaga reilāk eina ringranu. Thaisoli ko akui, Hungpungli ko akui sāpam kapaila na se. Laga Thaiso jiakha va kapaila, Thaiso hili, Shirui, ajon no festival, Shirui Lily festival sāli, Shirokli, Ukhrulli romrālāk kahai apamda, aku akai matik chak zat apamda. Hili khipākhana ngakharar maningla. Hili control sāmiki kaji khipākhana maramda. Aku akaibingli yangsangmi khavai Thaiso yurli nashi yangsanghaolu kaji. Vai, Shirok chaka khon chākida leikasā chi Thaisona thui yangsang, Thaiso Youth Club thui chiho katāva. Chingri naida hachang khango akhon lak shāda ya. Thāda forceful sālāk kahai organization akha de. Chieina. Ara thāda alungvāshi zatlei ko cham khamangbing khikhala shao zatlei ji ko de. Chila mung chi thur tara. Laga, hoi, chomdalo Thaiso shi, ashi volunteers bing pamli ko ja. Ha. Yang, ta, trin lang ji, mphamla hi, yang. Chieina thāda panglāk kahai organization body akhalāka jina hi. Amingli shida thāda okthuida khalei hi ningyāngnai. Chieina ila iwui amingli shikhavai hi. Aja ina, naramwui hi ground hi aming Pakshi ground. Ya. Naramwui ground rānur khamipa mayangpawui, a major pawui aming hi Pakshi. Kaji, mayang ju mimde awui jakhat papa. Naramnaona phokmi pamde chila. Awui Joy Kumar jin da jakhat ta. Kha achak chikli khao mayangpa chi. Chieina ana khangavai, ana kasā katongkha, kapak gomlan da pakshilāka hiliya. Awui kasā khavā katongli pakshilāka ali. Khavai kashai katongla khikhala kapak kahomle mida pakshi. Inda, chieina ana rānda Pakshi ground. Inda. Kara chi sāshimi sārailaga naramnao theikashimang, khararna, khanuithotbingna thuitheilaga, oi, kha hi iramli khalei ground hi Pakkashi, ko sāpaimara. Chieina, ngacheplungda. New Canaan pa Pakmili da hokhuilaga kangnin sālaga Pakmi da. Pakkashi ground chi ara Pak haira kho. Pakmi haira kho da. Haora da, iwui kathem khi khamlei sālala aming chiwui vang ili da hokhuilaga khangkā da ji. Chieina ila Pak phalungra, thākha iwui aming athishurda okthui phalungra da, okthuida khalei te. Pakmi jilam Pak phurla Pakshilāk eina sāsā chi thaoruk lak. Chieina aja ina Thaisowui yaron ngalābingli challenge sākhangaiva. Aja Jubilee hi 60 years kakashung hiwui khamayon hi eina haophoklaga, aja eina haophoklaga, zatvākida khalei hi, ichichāwui aming eina ringsa. Vare ngam jilaga chipi ngam mo eina zattura. Da aming eina, ithum hi, ichichāwui aming phokhai chiva kakhalat chieina okthuisi chi, avai chingri eina thāda pamki jina. Tangkhulwui machu chi ungtaoki jina. Kaji hi, ina, chieina miyur jat khangateibingna manashida leidala, naram Tangkhul ngaleili kakhava, Mary na cham hānglaga Joseph na mangpamda lei kaji chiwui vang dala. Aming athishurda maokthui chula. Joseph na Mary na cham khai kachu pongkhak ngala se. Ta chieina aming hi eina okthui phalungra. Kala chieina maokthui phalungra jiakha nawui aming hi unknown kachikathā phokki. Thāda aming makhangava. Chang? Hoi, hoi ji kapai chat. Ithum khararchan hi kachungkha lei. Arui hi, aja hi, preikhar kasāwui alungli leina teo hāngngai jin. Chieina ngasunda Jubilee li teo ngasunmingai. Iwui ngasotnao. Ngalā makhui follow, makhui follow, jiakha katei rere eina Facebook li connect sākhui ngalā vākhui kahai tali. Ina yangkazakzakla khuilu. Chang, ngalā kakhui hiya. Ngalā kakhui fu katui hiya machākha, khorchopli ayong sangko. Chang. Ana katei rere vākhuihai. Vākhuikahai chili kathā. A hila, iwui ngasotpa hila, thāda kapai mi maning jino. Chieina ala all round awui kasā kavā hila, thāda apreivanala shitsang vātao. Chieina ani ngateida pamkahai atam tharan. Akha hina awui sākhangai ngai sālaga thuipamnao sāhaoda sākhangai sālaga ana apam chili okthui zat. Apreivana shimli malung kazāri eina ikhara khi sāzatda leikhala chang da, thāda ningli da kok ngakaklaga thāda pamshon chieina apreiva china akharali phone akha choda kahaina. Phone, smartphone khamathā akha mipa chi smart masāsāla phone pa smart sālāk kahai akha choda kahaina. Chieina ala chi sing apreivana chokatāwui ningrin pava khikhala jiakhava ali leishinaida chokatā pa maningla. Ali chokatāhailaga every 5 minutes, chang, apreivana call sā ji. Laga call chila, chamlāk kahaina video call. CCTV kasing thāna awui ngalā kakhui hi. Apreivana CCTV pānhailaga, ali awui every move, thāda detect sāpam mangna, phone chieina thāda video call sāhailaga, Agarawui kachot kachāng. Phāzāda leilakha kala phone video call thāda on sāhailaga phāzā pam jin. Nai phāzāhai fuke. Chilila da video on. Ayarva da, ayarva uke chilila, ayarvala singtang ini video call ain. Apreivana ali leikashi chi kapai ning jin. Kha agaravawui kasā khavānava. Thāda awui sākhangai sāsāda apreiva shitkasang shimān jin. Kha shitkasang shimān sālala, chaka leishida ali awui kazat kakar tongkhali video call chieina ali thāda yunzatlaga, kasā khavā chili mashungkhuimi khavai sāla. Aja hi thaiso mirinla hithān. Mikumo akha sāda, kala longnao akha sāda, makashung mungpai kachungkha leisāla, rao lungsheng mi mangāli video call eina tongkha yangmi thāda, tongkha, khavā tongkha yangsangmi khilaga, aja 50, 60 years chi Diamond Jubilee thāda kazang khangasak hi, kayākha ringphā ot khalei chi. E, tui kachang mahāngthemne. Tui kachang eina ili mapamne. Ithumli mikahai subject hiya, introduction hiya, lastly conclusion li haite ithum. Introduction hina conclusion li mahaithura jiakha, game spoil le. Chieina hili ojābing chungkhala zangda lei, hili yo da, kalaga thāda, ojā hiyākha ngalila da, thungthung eina thāda, khayā shim leilala khamatuida, da, khuisālapai. Kha iwui subject pai, iwui topic paina masākapai vang hithā kahaine. Khararchan hi ina akha hāngngai, chang. Awopa hi, zingkum 65 kākahai. 65 years, nashiwuili zingkum phangā mang rarmei na awopana. Laga, Imphalli tālaga hankakāli Ukhrul bus kalokli tongkāna. Seat Christmas atam sāhaoda ngacheenaoda pamkahai malengda kalokli awo chila 65 kākahai awo chila kalokli tong. Kha kula shilāk eina a hi pantonli cham matik chāda mangkhuilaga kazat awo sāsā. Ukhrul shongfa vang tar mang tar tumo, khit kachupaoda. Kha khit tui tungli khamang zangluilaga a hi malong eina kahai. Ara chiwui Finch Corner kāpailaga chiwui kakui chang chili kāpai chieina awui malong khangai. Mangā shong kalokwui shong chi shanglaga thui malong kajiya. Phut! Da kashok. Mamla chila khamor puiting kahai. Ning khangachei sālu. Khamor puiting kahai dala. Kha mamla china na. Awui ningring chi. Malat kasu shurukli ana arung zingkhui sāraowe. Arung kazang ngazingkhui sārailaga akar chi thu. Tamla tao. Chieina awui anglemli kapambingna, shanaobing kibingna, awowui ningchainai vai. Da, ningchailāk eina tiri rālaga hāng chieina, naoshinaobing china ngareiunglaga malung vālāk eina. Tat! Chamde chi. Ithum Tangkhulnaobing, vākhamang hailāk hailaga, malok shokwui cham arui chieina la ngazin pamda khalei, chiyākha leishida. Chamli leikashi, chang, chang. Society hi ara alung chang morei thukna tangaite. Chang, arui khangazimwui stage kākahai hiya. Sākho. Yaronlabingla, ningphaning hi thotna ngacheimanda, ina chonthang, yaronao samphanga. Khamakui, khamakuili, Ukhrulli. Ukhrul khamakui nathumna theiserle. Hiyākha makuida khaleili awui pāng mari exercise kasā, gym li workout sāi jihaida pāngthei mari chi, muscle chi hiri kathāda aphi chi. Kapai ning. Pāngthei chili ana yektāda khalei phara phara chiya. Alitla hiya tangla shong shong yektālaga a hi katān. Ukhrul chiyākha kazikli awui thili phara phara yekhaoda, phara phara hi thengsak lunghaole jihaida, jacket masangla armless chang. Awui khayek hi thotna khuikharā arui chang zatkhanani da. Khi chithei phungra jihaoda, kathir kachuplagala khayek phara phara chi chithei phungra da thāda zatda. Laga akha, awui pāngthei akha shong yang kajiva, hili, thāda, ami, azak hilāka kaji amula phāmatāla thāda, utei hāngngaina zang jin. Chieina inala theingaioda, nawui hi khikhala, tang. Khi meikhala chi yangmida. Hiwui rākhamayar chang hili, alung chang hili, check eina, check wui chang, phaklang, ara thāda wall, ara thāda check eina chang kakā phaklang akha thāda kā jin. Laga chiwui thāda yek kālaga, chiwui angatak chili ngalānao akha samkhala hamdailaga, khungkor hila thāda free chotao. Hi shongpava sākhamda lei. Kha khungkor shongpava, ithum ila matheila shong sākham je chang. Kaja khayekpa hi shong yek haomo. Chieina hi shong eina khayek chiva, hi shong free chotālaga ngalāva chi samkhala tālaga, khanuk ngareilaga thāda vākahai chi, chimang thei jin pāngthei chi. Chieina chiwui angatak chili check wui phaklang akha thāda theikai. Kala chi vāmeilaga chili window akha lei. Chi awui pāngtheili yekhai sāi. Chieina, te khikhala, nawui khikhala, te ngahān jin. Kaja. Mayarava, mayarava mazang ko. Pāngthei chili. Kha mayarava hina toilet li pamamanda toilet wui phaklang eina window phaklang kakai eina yangshok chieina ngalāva rikhavai theitanda. Awui yeksang kahai tattoo chi chithā. Ta yanglu, ning phaning chi yanglu. Toilet li pamamana kala kasai khampamna ngalānao ye ri yangpamda khaleiwui. Chaka ningchuk chakshi sāpaila jida, jida. China chi, ara thot hi khangachei chaka chieina tala ina kahāng, ngalānaobing atam akhaliva ngalānao, awo ayi atamli ngalānaobing waitei kava akhongli shimetla, akhong mashānhaiakha, hi shongpa hi akhong theipai china te hili singla waitei pamei jidala ning. Arui thotpava shong khun zatda khaleina hi. Ta khangachei chi ulta pulta eina rākahai alung hili. Thot hi sāshihaira. Kha hiwui alungli maringtheiakha sakkei. Chieina ojā shungna kahāng chi, mahāngla. Kachingramli pai kazat vānaobing hi pailu da hāngpairala iwui kuitungli. Kha iwui akuili athipra sākha mamayāmara kaji chi theiki jida. Chieina thot hi maphāthura, kathāla hiwui alungli riak theilāk eina riakki jida. Ta ashang miya sānaosei katai chi. Lumlao athang, ishāmei ungshungmi long thāda hili. Khi, oi thāda mazanglākla. Oi thāda mazanglākla, pastor maina thingshini semhaolu jila. Lumlao da va. Christmas masik thākahai thāki je. Ma, ina athang amei ungshungmili hāngshine. Ntu sit muya. Tira jin. Lenda. Na kha, ako kha kibeilo. Ana kahāng. I aja masāngaimane, sāpava. Kha, yarui ringphākhavai da i pheisā kha tingaire. Ta athumla yarui vang eina interest yangla pheisā tāzatda khalei te. Awui vang maningmane. Ya khipāna awui vang eina, akhalatta vang eina yungvai sākhui pamngaira khala ya. Kha yarui vang da kashi kapum khaila yungvaina da pamyang kata. Ta kasā chi meida. Ta yaruiwui sāna chieina ina kahāngne. Ayur akha hi tarāra maleipaimane. Ayur mathen mathen hi pheisā kha lungkhalao da maningla. Ya, Ukhrul cha. Tangkhulli tishi shok kashap din hāngna wa da. Oh, chine. Chieina hina, avābing hili ina hāng chine. Ishāvā yara zingkum kachida, 87 kahai te. Chieina. Ara hi, khuimila kha tungleila pa hi in thākha. Ha. Chieina ishālina, ina khararchan sā chi, amikla rāruda matheithura. Akhanāla, thāda mashāthura. Ara chi iram chieina teokha athum, ipa athum Tangkhul chi mashāthura. Ara wi, amula mathāpai ma. Akhanila mashibingni ai. Da ili hāngde. Ene. Ara nathum hi, ini chieina hāngde. Nathum hi rāda ku, akhanila mashipai ma, aningla mamathangpai ma, da six ring da hala he, na he. Six li ani neli la he, na he. Ina hāngdala, zingkum akhana mamathingthura, aning mamathingthura da malaiserhaira ji. Kasā kashiva naoshinao eina mathingri kahaina mamalailākla pamda lei fu. Ina, rarkha ayat unglaina rarta shimān mamān, sākashila suita mamān, yuikashila suita mamān, makaphā makhayāla kha suita mamān, yang sākaphā dala. Makaphā makhayā sākashi pava mathingri kahaina pam, naoshinao, naochaona eina. Laga, miva aming theikharan, khamathā hāngkharan pava, sārko taina pamhao. Chi sākha lei jite. Yang ina kahāng. Anao khanganao hi, nao hi, pet pet phātālaga, avāva masātheilaga, chungkha leipam jila. Then ashi nao china, anao china, avāvali unglaga. Thāda, avāva kha masātheila thāda, avā, anao ngarā leihailaga, awui ningchāng mang, inao ngalā phāhaira, mayar phāhaira, thāda ina hi sāzatkha, athum khi phaningla athumli ngasotnaobingna kayākha khayāk khavai nei da. Chamlai kaji pamningla ala khushi awui ringphā sāda chāli. Chieina anaomayara china unglaga thangkha cham lungvātnai da. Thāda avāva chi mangzā khi sālaga pheisā shimkhurli tangkhung lam leithura. Sāpam kahaina. Customer sāpam kahaina. Chieina anaopa china, Avā, na hi, aja tharkhuihaosa. Na hi avā sākaji kha sālu, anao sākaji kha sālu, kajipa sāra na. Da anaopa china ungkhamchit ni sālu. Da chieina, ithum hi, anao, avāna anao sākha kayākha leira. Yang, avā, anaobingda avā sāda khalei, chungkha leida khalei lam. Ningla. Aja hi, i hi ara chiwui, chong sākazā khaleihaoda chong kazang haina. Kha ina sākazā, aja hila, ngaron ngaronda kazat hi, ayāla sākazāli vai, ajala sākazāli vai, chieina i hi sākazāli kavā hi khamā kathar kaphu thā jina. Kazā sākazāli vākha va kachon char thāda wonruibing hi theikha. Tangkhulwui ngashan, khangachā eina. Thāda vākha va, thāda, ara ithumwui zingkum atam hi, ara ithumwui chithāda, 24 payula hi. Ma, ai 24 ne. Machupana Catholic khamar kahaina thāda. Ya. Ai, mahongnaowui machu hi tāplunga. Yo, ishāmei mulong machu chi leino cha. Ai, mahongnaowui tāplunga, yang kha ulunga horcham chi. Chieina, ha. Chieina, hikathā vākathei hi sākazāwui, hikathā hi vākathei hi, thāda ningli tik, tik ji thāda rā jida. Chieina, ayāla sākazā theiya, laga chi ajala hili sākazā rātheira, ara nani khani mani lungna, nani akha manga, nani phasā akha sākahaina. Chieina chili, ina kahāng. Chili va nganai jiakha ningngai him teng teng teng. Ara akha sāhaira nani khani mani lungna jihaoda chang. Laga chili amei achon khikha thāda khi sāda. Tangkhulwui khangachāna. Sākazā khuikhareo hi hithāda chili va thāda amei achon da pamphara. Nao khani tākhaoda. Tui kateo chuikhaida. Fu! Ha? Cham mamānkha. Laga chila. Ara nao khanili fu jikahaina. Nao mati tao ta, fu va! Thāda, ara, zakshi ngai, zakshi lo, haidala. Ai, cham mamānkha chi thāda. Chieina ara, ikato hi ngalākhuihaira. Chieina, ikato ngalākhui, ikato sākazāli kharābing da. Ya, akatola ngalākhuihaira, laga namkhuila pamphurla. Da ili hāngda, chieina ina mipa chida. Raomayarnao. Chi khuli vāyanglu, naoshinaola, khararnaola thiser leira. Yang, khararnaona thira phalunga jimle, naoshinao thikahaira da lei, kawa. Kachang chang dara, naoshinaona ngalākhui kaji, kajiura, nao kapharā kaji eina. Avā masātheirang kha avā sā kaji eina, nao psychology matheimada. Anao yāthui kaji, kha khi sākasi khala matheimada. Nao hi piula! Piula chang. Naowui ning makathei, chang leilu chila avāvabing hi. Chang, arui thotli kathāda naora khala kaji, chieina, ina kahāngna. Laga, ani vungrabing hila rava, naokhuilu jiakha khareli va, naokhui kava, apo, apo, api. Eda, thalai phungpam te. Arava phone singa, phone, smartphone singa, khi sā chieina ani vungrabing phone sing sārai da, YouTube yangpamli. Phone pali ningsangnai da, anao kali zat, arei da zat ka da, hili yangpamla, jiakha chipa mayangla, phone yangpam ka. Apoi, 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 apoi. Apoi. Phone pali yangla, apoi, apoi, apoi. Ara, hi technology na soimi sākahai da hi jang. Ithumli khangachei hi tarākha rākahai te. Hi ning mangshar ka ithumli. Shimkhurlila, tarākha sheikhut kapai leida khalei jang. Da aja hi sakzāda khalei hi khanili. Ina hāngne. Sakzāhaowa da mikumo hi, thāda amai malek pamngarokra kajila maleimane, yang. Kala chili, makhon chārmara kajila maleimane, khon chāra, tuingphatra kathāla, ina hāngne. Chieina, chiwui vang eina dala ina nganon kahai khararda yungyunglila ungkapikmi, yang. Preikhani sālaga, shimākali pamlaga, ngaphat ngaye sālaga, maringphāngarok, kha maringphāngarokmane da, ya, kashi khamanglaga, ini shimākali pamlaga, preikhani sāda pamlaga, thāda, ini ngaphat pamla, mangahānla pamshonsila, atam mithuiura. Chieina chi malaihaosa, ungshungda ungshunghaolara, thāda, mathang hi, leishimeida pānvāhaosa, kajiwui. Kachai ram sāsangkahai, akuida zangkahai, thāda, nganonhaira iniwui leisha, kathā ilala. Chi malailaga, leishimeida ini okthuivāhaosa, kajiwui, preikhaniwui, laa ungkapik sāda. Ina khuiki jiva apreivali dedicate kasāne. Chong mathangda ishiwui hi artist la tarākha leihaoda, laala sāra, yang khararchanla hāngra, chieina arui hili. Atang hili, Winsoda ngalānao hili mashok, yang. Aja ko Tangkhulnao thāra akhonna shepshi thālaga, yang, Tangkhul mayarnao hi kachungcha hi shepshi tui, shepshi kha mathing eina kashok hi, mathing chang mashokla, khamangai kha mashoknao te. Shepshi tui hi. Mei pa mei ni ngalā khuihaosei. Ha? Ngalā khuihaosei. Ai. Iram mo, ani hao khing bi. Hali bola ku khala hi. Iram mo makna na, dori ka chalak sine. Sile ara, so, wo mo lik bor hi wi jang. Ratha mo wo, lu lek si si bi, pai, mo si ki thi ai. Kum tollo. Sile, uthumna kisi kare ko. Mom ningim la katsik rum nyu dia re. Jang. Nga leisi mom thim lo ko. Uthumna leisi ra, leisi sāra. Si atom sim lo ko. We want to rock. We want. Bra, bung lo. We want to rock. Rock ko. Chira YouTube link tabun. Pai. Ratha mo bra bung si atom hom ne ai. Ko. Kha thākahai jile. Jile, mabuna, ratha mane jile. Ratha mane masi pemlo. Si ato, mane pe, mane peli bomlo. Kachi hi, ya, tina, jile, light nei khok, light nei tiko khi ko hi. Atam sho na, dadi ra, are li nung som mo. Phung tharuk light nei, mi hamlo ko khi ko jang. Kha jang jile, jibung ava, ava ji, Aku thong la re ya. Chili, light na lukho khi mulo jira. Ara hali riku khlai, aye umu shen di. Ningda. Chili, ya, burali kubi ji, apai, somali ku, so thi yai. Kasi nok jile, ningda. Jira tu loko, pura khamta je kha jira. Apai iram li mam phe de, mam pha len ne bai. An to he, olo. Ko. Kha, ha. Aji kya kumuk lo ya. Okay. Ara ithumwuili artist chungkha leoda second round ni rāura, chieina, Winso eina, Riamina aniwui toi chi shoksāmihaono chong. Okay, Winso eina Riami vangshi pāng phemmise, chang.